Vanalinna kogukonna aed ehk Hildegardi aed asub tornide väljakul. See rajati 2022. aastal vanalinna elanike ühisel jõul. Aia keskne idee on selle sidumine keskajaga. See lähtub keskaegse nunna Hildegardi ravimtaimede õpetusest. Aias kasvavad püha Hildegardi poolt kirjeldatud ravijõudu omavad taimed. Hildegard oli keskaja silmapaistev naine, kes oli küll väga julge ja väga tagasihoidlik samas. Aga ta oli nunn, kes seetõttu tegelikult oli saanud hea hariduse ja väga palju uuris taimi ja ravimist. Ja just sellel ajal, kui tegelikult keskajal keelati ära juba ravimtaimete kasutamine ja õpetamine kloostriaedades. Ja tänaseni on säilinud Hildegardi raamatut taimedest, kuidas kasutada, mida kasutada. Kogukonna aed on kujundatud Hildegardi kosmoseringi kujuliselt. Ringi keskelt suunduvad ilmakaarte suunas istutuskastid. Aias on taimede juurde pandud selgitavad sildid Eesti, Inglise, Ukraina ja pange tähele ka laste keeles. Aias on oma taimekastid ka Prantsuse, Poola ja Rootsi saatkondadel. Sellel aastal tegimegi raamatu, mis tutvustab 20 Hildegardi taime meie aias. Taimi see on rohkem aias, aga ta tutvustab neid 20. Ja valisime välja need taimed, mis on eestlaste jaoks täiesti olemas, aga unustatud. Kasutada, millel on huvitav ajalugu. Kui isegi Google Mapi vaadata, siis leiab juba meie aia kohta pilte ja vaimustavaid hõikeid siin seal kuskil Facebookis või interneti avarustes. Aigi Heinonen võib aiast rääkida lõputult. Endast kui Tallinna aasta kodanikust kõneldes jääb ta aga kidakeelseks ja ütleb, et see aunimi on tunnustuseks ikka tervele vanalinna seltsile.